fóteach chuig canal YouTube cúla ceathair. Seán ná beag G faoi nat ina bhfuil mé inniu. Se a cairde tan sa taréis an studio agus an áfaige aigáil chun freastal a dhéanú ar a chógáil Minecraft gabhainn sa séideag an seo sa Radisson in nGaillimh. I'm Micheál Keary. Good, couldn't talk to us, Mr. Scott Jones. Níl bhain go to the real YouTube Scott Jones ach te Gaeilge agat. Okay, talk. Piece of Gaeilge gum agus use all me mo Gaeilge in mo Fiseán. Fiseán Minecraft agus Gaeilge le chéile is even lomsa é sin. Honnig mé go dhéanann tú cosmór Fiseán bunny ar 6 scéaltaí cos na tíirna óg. Cén fá dhéanann tú sin? Well, is bralam Aaron go hintach agus is bralam Gaeilge. Beg me again of Pixelmon agus Minecraft le chéile mo Fiseán. Sin é Pokemon agus Minecraft. It's Bralum Culachar. Yay! Choo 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 choo. Clary a shot a Culachar. It's Malum Culachar. Dá mé bunch ansalt as Milan seo a caiimime ra tá agus an dúnar manis. Massive will aon bí a slán seo ar bí hart. Here fact. Is Micheál Carol, is Micheál Afton. Tá Micheál Cahill aka YouTube Dave Obsidian Ball. Simul agus. Ewan. Ewan. Céir a capan tú faoin mágin Minecraft an seo nGaillimh? Well, tá sé anna má agus bhí méid spree on Minecraft build rud agus bhí mé ag déanamh Squirtle ach ní tháinig sé go má. Céir hén? Moira. Cad is aim bitse? Oisín. Aaron. Cén fá a bhfuil Minecraft commáid sin ina siom? Tá tú ná na lán rud I dhéanamh leis agus níl scéal ann ní cág tú dul go dtí áit a tá tú ná dul ina aon áit. Mar is féidir le déan rud hain agus ní cáig tú le déan cáig tú déan rud amháin, is féidir le déan a lán rudaí. Cefid uaireanta in aine seachtaine a mbeadh sibse ag immert Minecraft. Tá sé gaiireann seo. A lán. An omracha tá má ag omracha an seo. Body Minecraft! Ach ar an dráchar caithfidh mé dul ará go dtí an áfig agus obair a dhéanamh. B'éitir a gan tú nóid.